Council, halaso ke United Mikir Hills and North Cachar Hill District, laso amahang ketheng, laso katalon along mei chariponbom Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, lapen laso amei along nangchetongdun 3 ST Parliamentary Constituency MP ilitum kachinghon ai, ilitum kachethe ai, Horen Sing Bey akehai, lapen ke dais along kedo, manpeng alui kedo-an, lapen ke pini dak Karbi Anglong ahin ahin pen kevang, neli kachinghon ai, nepo aphuron, nepei aphuron, sarpi sarpo, riso ejang kebi kethe, kadokave ta neli Karbi Anglong Autonomous Council hoi pen nanglitum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo kardom. Pini dak vangbom vangbomsi ingdeng 72 Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong District Council, United Mikir Hills and North Cachar District, laso amahang kethek katalon dak Dongkamukam along bilo. EOC ningkan thom aphrang tame Dongkamukam along dak bilo. Lapen ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi keperai dolo. Arnisi jongsi West Karbi Anglong pulote, arnisi abang ke, next aningkan abang ke, puthot aningkan abang ke, East Karbi Anglong si biji pulo. Moning abang ke nelitum mathabom, Kohora kalite, Suriajan kalite, Bokajan alongsi, Karbi Anglong Foundation Day, ingdeng 73, katalon ke upor latasi kebi ponji aphansi, Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum kachetheng, kachesingji aphansi nelitum kabor-i ponji. Don mali atum, pini dak Karbi Anglong Autonomous Council, ladak katalon, ilitum chekimo me jaune, je Karbi atum ta, emethang elam eki do, emethang ejutang jubat do, emethang elun tomo do, emethang ependeng sumpot do pu matha parsik si, ilitum karlitang, ilitum kachinghon ai, Sarsing Teron Langkung Habe, Karbi Adorbar Amaiphu, lapen konchunbang, Semson Sing Ingti, Semson Sing Ingti, karlitang, alanglitum si, pini Karbi Anglong District nangji kehang kapangchengsi, United Mikir Hills lapen North Cachar District ilitum aphan nangpilo 1951 aningkan. Lasi, halaso CM kemancheng abang ke ilitum karlitang Khorsing Terang akehai. Lasi dak pini adap tang ilitum, alanglitum akumlin, je Karbi Anglong lapen pirthe angkang kapachethangji aphan dak Dongkamukam aputhu aklam along, Waisong Stadium along, alanglitum akumlin, Sarsing Teron Langkung Habe, lapen ke Semson Sing Ingti, lapen Khorsing Terang akehai alanglitum aphan akumlin ilitum milur kaisi, alanglitum sining angsong kedo me kethang ke aphan itum Hemphu Mukrangpi Rasingja aphan arnam arnam pilo. Kechengsi asai angjenglo, lapen vangbom vangbomsi nelitum pini Karbi Anglong Autonomous Council pen dak nelitum thengpi arong elo. La ne eke pen aphi nelitum dak Dongkamukam angkang along Greater Kheroni Water Supply Scheme, kuti ko scheme, don 174 abangphu bangphi atum aphan lang kipi aphan nelitum dak pini ingpu ponlo. Laso aphi abang ke Greater Dongkamukam Water Supply Scheme, pu lang nimso pensi silang kena dak Dongkamukam ahavar dak kedo-an, town angkang along kedo-an, lang kejun avarsai kepiji aphan NRCPR scheme pen pini ingpu ponlo, kuti 10 do a-scheme. Laso aphi abang ke ilitum dak Multi Utility Sports Complex Dongkamukam along dak ingpu ponlo, Multi Utility Market Complex, ladak nelitum ingpu ponlo, Forest Guest House pen chenglo, dak Chief Minister Special Package pen dak four lane atovar Dongka Sariali pen Artui Kang Sariali an, lapen Dongka Sariali pen Forest guest house an dak four lane atovar, divider pen chenglok, street light pen chenglok, market shed pen chenglok, open stage pen chenglok, lahai asai ingdeng pini dak 72 Foundation Day Karbi Anglong Autonomous Council along itum lahai asai ingdeng ingpu ponlo. Don mame atum, itum party dhorom chipupe pipen non Karbi Anglong Autonomous Council amahang kethek katalon ason pini akaprek kaprek a-political party ta do, akaprek kaprek songja atum ta do, akaprek kaprek student organization pen chenglok, civil organization pen chenglok, akaprek kaprek asong atum ta do, la jongsi itum ining isipet pen pini Council Foundation Day katalon ason, jongsi ining isipet pen talon pulote, arnisi ning isipet pen hanglo pulote itum Hemprek ta itum longvekji pusi, neli latum aphan bai tap tap sapen si nelitum aphan ingdot mali. Arnisi ke itum Hemprek abang longvekji don mali atum. Si don mali atum, ilitum kechesongsa, kechoboikot, kachiputon ta ilitum ington nangpo, ilitum puni sone kachipi. Pini ilitum Johnson Bey akehai atum aphan, Daniel Teron akehai atum aphan, Mujani Hanse akehai atum aphan, lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amei aphan akehai atum do, dak Roland Giri akehai, lapen ke dak Roti Ronghang akehai, lapen ke Kasom amei aphu, Ojit Timung akehai, lapen ke KCS amei aphu, lapen Karbi Lammet amei aphu, lapen ke Karbi Lo Kacharli amei aphu atum ta dak do. Lasi lason lasi ilitum ning isipet pen jongsi ilitum chesong, ning pini song throk atum, dak ilitum helicopter pensi ilitum amsagor korilo. Central government, state government alangtum lamdon chelo guys, ingsamjin alamdon. Lasi alangtum aphan state government pen, central government pen alangtum aphan one time assistance pilo, lakh 3 atangka. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen na, nelitum emethang atangka pen alangtum aphan suri phokep phokep, bang suri hini akedang atum aphan pini nangtum aphan pipo lo don mali atum. Lasi don mali atum, non pini alangtum aphan kipicheng suri phokep phokep lo, lapen akedang atum aphan ako kedo-an tame alangtum aphan account number hanglo, alangtum account number ateng pensi alangtum account along thap pipo Karbi Anglong Autonomous Council pen. Don mali atum, Karbi Anglong itum keklem nangji akam dopik lang, sai angdeng dopik lang, lasi bonsam dolo pulote ilitum kachingthur nangpo tame ilitum isi isi pen klem longpo. Lason jajasi pini ASDC atum tame Hemprek kehang alangtum asong aphan kehang kalilo, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao atum arat aphan kehang. Nelitum pini Karbi Anglong atum tame Hemprek abatai batai lo, pinpur alongpi, Prime Minister, Home Minister, alangtum aphan itum pinpur alongpi damlo. Lake nelitum jongjong atum aphan kali, Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan si nelitum kehang pilo. Lasi nelitum ning isipet pen jongsi nelitum hang pulote, arnisi tame ilitum Hemprek kelongvekji pusi neli abatai batai nangtum aphan pachini nangtum aphan itum. Lasi neli ning atok kami ning aklong pen lakha umepin akam pachini si neli lamtang ington koklo, kardom.